Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammod Toiyub, ARB News ottú. Aziya de asé 25 tarík, 3 mac, 2020-r hóbor. Fura duniyai de asé korona vairasor babote beca beci ferecan ar beca beci báfa sinta. Korona vairas fura duniyare eddúr norom gorí felaiyé dé, aij foijjonto duniyai foida óiye lota. Endilla lockdown duniyai noóiyo. Korona vairase zettór uggúa foicá ola óibou, zendilla dami manúic óibou, zendilla imandar manúic óibou, korona vairasor zoriya góror mazé ekkuare thála maijja ói giyé. Korona vairas ibáttun de asé honókka de basibar rasta o torika nái. Allar hókume basile bason, Allar hókume morile moron. Korona vairasor fúañti ar uggúa noiya vairas aziya 25 taríkor mazé Cainattún konfom óiye dé uggúa noiya vairas, noiya biyaram. Ze noiya biyaramor zoriya uggúa manúic mora giyé Cainar mazé. Ibár nam diyé dé fura duniyaiye Hamza vairas. Aijjó korona vairas zade hótom noóiyo. Noiya vairas ar uggúa insánor jisimor mazé januarottún foida ói giyé. O korona vairasor babote ar uggúa zibá niki noiya vairas, Hamza vairas bair óiye. Ibár babote azi añára e dinúar babote ARB Newsor mazé de asé Rohingya zubanor mazé discuss goríyum. Onorá de asé fúniyóre ar ekzonore fúnaiba. Hás gorí Bangladesh refugee kemor mazé e news inore zene faro héne foóñsaibolla buli kucíc goríba, zimma yián tuáñr, tuáñttún luwa foribó. 180an dec korona vairasor zoriya beca beci duk far. Házar házar manúic mora zar, góttu baár ói nofarer, fura duniyar ikonomi borbad ói zar. Fura duniyai foijjonto sil gorí felaiyé ehón, góttu manúic niyeri nofarer. Añára azadilla buli de asé, firidonolla buli de asé, sorkar loi larái gorer, Allar hókumor zoriya firidon ekkuare de asé dóngco ói giyé. E korona vairase maincóre beci mojbur goríyore zar zar góttu te te nili nofare fán, baáre ói nofare fán de asé mojbur gorí felai. Ar korona vairas ibáttun basibolla buli Bangladesh Rohingya refugee kemor mazé Bangladeshor sorkare Rohingyar hefazatolla, Rohingyar zan basibolla, ar Rohingya ferecani yíanottún basi táibolla, korona vairusottún basi táibolla noiya ekkán faisala loiyé. Keme keme sinsile loiyóre Rohingya zubanor mazé maincé dhaf ókkol marer, onorá fúinno de asé. Ziyánor mazé hoódde sorkare mana goijjé, e korona vairusottún basibar mottoro ekkán rasta. Góttu baáir noón, ekzon loi ekzone 1.5 fut dure tákon, ekzon loi ekzone musafa nogoron, nuwas foribar somot ekzon loi ekzone 1.5 fut farot tákiyóre nuwas foron. Zodi korona vairas ibá zodi kemor mazé zodi foida óito dile, Allar hókum one hoi faro ki abar sóibo dile. Bangladeshor hókumote request goijjé tamam Rohingya refugee kemor mazé asé de Rohingya mozlum koumore góttu no ninibolla. Zodi tuñí zodi góttu nelot dóite gele, tuáñra de asé hono hospitalor mazé no, direct ziyolor mazé 6 bosorolla buli gola fele. Hétolla buli Bangladesh refugee kemor mazé asé de Rohingya báiyain, eggúa zar zar góror mazé te te boi tákibolla buli kucíc goríba. Zorurot zodi forot dóite gele, beci zorurot zodi lage dóite gele, beci zorurot ói dóite gele, héndilla góttu nilile nillo, noile behazor lassa bóra duanor mazé boi no táikko. Bangladeshor sorkaror beca beci cukuriya, faisala yián loiyé de yiánor mazé. Añára ARB Rohingya Newsottún beggúnoré request goríyum. Korona vairusottún basibálla zennán niki Bangladecor hókumote kemor máze kanun banaiyé, kanunoré manibálla buli, ar kanunoré follow goríbálla buli. Bangladecor hókumote aziya netoré kúli dibo, saiyó net kúli dile mottor nas gana, sirajar gana, Abu Taippar gana fúnibálla buli kucíc no goijjó. Añára ARB Newsor máze cúruttu lóti akéri foijjonto jankari di korona vairusor, yíanottún basibar torika, one hín beggún ekkán ekkán sai aiyó, onoré one save gorí fara fán. Fura duniyai korona vairusottún aijjó neri no fare. Caina ekkená gorí korona vairusottún de asé neli, nelle mogor fura no nele. Hé tunor máze ar ekkán vairus aiyóre foóñiccé. Cainar máze 25 tarikká uggúa manúic de asé basor máze hamottú aiyér de, eçé de asé biyóc ói giyé goi. Toratori dhaktoré de asé, ibáre de asé, check up goríbolla buli de asé, hospitalor máze tuillé de héçe. Dhaktoré buijjíl de honó korona vairusor zoriya honó biyóc ói giyé goi né. Zetómma dhaktoré research goijjé, korona vairus no, Hamza vairus. Hamza vairus ibá 96, 93, 94, 2000 máze de asé. E South America, Africa máze de asé, Hamza vairus ibá óil de. 1990 lóti aij foijjonto honó uggúa insánor córiror máze Hamza vairus ibá loffa no za. Ei yá de asé korona vairusor fúañti Hamza vairus uggúa de asé, noiya kes ekkán fura duniyar mottún age. Hamza vairus ibá kiyóttu óde, yíanor detail ARB Newsottú Rohingya zubanor máze fúno. Hamza vairus ibá, zibá niki boro boro dhaktor ókkole research goríyore daháiye, kessú héntu añí onoráre sóbut daháir, ar héntu kessú Rohingya zubanor máze onoráre añí fúnaiyum. Hamza vairus ibá ekzonottún arekzonor gaar máze no fara. Mogor korona vairusottú aró sobse boro danger. Hamza vairus ibá foida óde cúa giyattún uñdur uñdur. Uñdurottún Hamza vairus ibá bóle foida óde. Uñdurottún insánor gaar máze zade. Sída zaiyóre insánor feccuar máze lagi zagói, ziyánor zoriya tuáñr feccuare de asé dóngco, nosso nafut gorí felibo, 24 góntar máze tuáñr moot óibo. Korona vairusor zoriya moot noór 24 góntar máze. 14 din baade hoi faredde moot óiye de náki no óiye. Hamza vairus ibár máze 24 góntar bútore zodi tuñí oksijen zodi loi no faro de óile, 24 góntar bútore tuáñr zindegi hótom. Korona vairusottú aró Hamza vairus házar o házar guna danger, házar guna hótara. Zibá niki uñdur ókkol asé, ibá uñdurottú bóle insánor gaar máze fara, mogor insánor gaattún ar uggúa insánor gaar máze bóle biyaram ibá no fara. Honikka uñdur dóribolla bóli kucíc no goríba, uñduror só dóribolla bóli kucíc no goríba, uñduror bahá dóribolla bóli kucíc no goríba, uñduror miçi dóribolla bóli kucíc no goríba, mora uñdur dóribolla bóli kucíc no goríba. Zodi uñdur dóro ódde óite gele, óite fare tuáñrttú de asé korona vairus, tuáñr de asé Hamza vairus ibá ói zaibo goi. Híba óile tuáñre honó dhaktoré gom goríbar honó ekkán torika, honó ekkán rasta nái. 1993, 1919 or máze, ya 19 bosór age, South Africar máze, South Americar máze 12,000 manúic ek dinor máze moot óiye Hamza vairusor zoriya. Hamza vairus korona vairusottú aró beca beci boro. Ibá añára zedún niki fura duniyar máze añára zuban zana dói báiyain ókkol asó, onorar hañsé añára request gorír. Korona vairusottú aró sobse boro vairus zibá bair óiye, 25 tarík, 3 macor máze Japanottún uggúa manúic moot óiye, ibár nam óiye de Hamza vairus. Ibá vairus foida óde uñdurottún. Uñduror gat no dóriba, mora uñdur no dóriba, uñduror só no dóriba. Añárar maincóttu hodún bicí bura adot asé, uñdur dekíle baijja baijja mare. Uñduror sóore dóre, uñdurore lati mare, mora uñdur ókkolore. Zodi goródde óite gele, Definitely 100 mane 100% tuáñttu hanza virus ibá óibo. Keéngori hoót faiba? Ibá bóle hanza virus endilla fet koóra de, zendilla niki uggúa noiya maiyafua zodi gusól óile, mesal di dóro, noiya uggúa zodi maiyafua gusól óile, zendilla niki fet koóra, hára gaa beci zagói, bordac gorí no fare. Héndilla bóle yá biyaram hanza virusor asór. Hás gorí añára Bangladecór mazé asé, tarálla beci sinta gorír. Kiyólla Bangladecór mazé ibá hanza virus óileyo óit fare. Allar hókum no, óileyo óit fare. Kiyólla uñdur asé de tolla buli. Añára request gorír abar, hanza virus ibá noiya virus, beci boro virus. Corona virus ttu ar boro virus. Ibáttun basibar ufai, tuñí miçir gañt, uñdur, uñduror miçi, uñdure gañt gorí de miçi no dóriba. Mora uñdur no dóriba, uñduror só no dóriba, uñdurore lati no mariba. Zodi yar toke góror mazé uñdur mojit óite gele, haim loiyóre, felastik loiyóre, dóriyóre, beci dure, gaa loiyóre, beci dure rakiyóre de asé, hosarar dabbar mazé félai di feliba. Saiyó, áte lesor mazé no dóriba. Zodi dóro dóite gele, corona virus ttu ar hanza virus tuáñr gaar mazé foribó. Zattú óibo te moribó de baade gom óibo de nái. Allah tabarak wa taala añára Rohingyare hanza virus edde ar corona virus ottún hefazot formok. Fottí ezzon zonore de asé Allah basai rakók. Fura duniyair mazé zedún niki koum, Hindu ar Musolman, zedún niki roiyo zobinor mazé ummot ókkol asé, Allah tabarak wa taala e dinú virus ottún, corona virus edde ar hanza virus ottún tamam koumore Allah tabarak wa taala hefazot formok. Fañs wokto nomazor mazé dua goriba. Duniyair mazé Allah tabarak wa taala añárálla beci naraz. Beci óite beci naraz. Añárattú noforot, begairot, ekzonore ekzone hingsa gora iín am boni giyé goi. YouTube channel or mazé dahá zar hodún añc foijjonto añára Rohingya foicá hamaibolla buli. Añára Musolman, añárattú corona virus no óibo. Hín Allahore Kiristanore dedde, oinno koumore dedde. Tuáñttú aró boro boro imandar manúic mori giyé, tuñí hotá hotá corona virus or zoriya. Musolman kuwalodde sóiyi de asé, alhamdulillah, hone faro. Zedún niki YouTuber ókkol asé, añára onorar hañsé request gorir, biyaram iín loiyóre onora Hindu, Musolman, Kiristan, iínore basaibálla buli kucíc no goriba. Iínottún dure tákiba. Ar hás gorí Bangladec ar fura duniyair mazé asé de Rohingya. Corona virus de ubaide nai, e hanza virus zibá niki uñduror zoriya de asé insanor gaar mazé foida ór. Ibáttun basi tákibolla buli kucíc goriba. Ar Bangladecor sorkare ziyán niki faisala loiye, kemor mazé, yián faisalare izzot goriba, ar faisala mutabek solibálla buli kucíc goriba. Beca beci cukuriya, hóboror diyan diyo diyan mazé añí onorar bái Muhammad Taiyub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.